Aphrangsi Karbi True Love Diary ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen ning kangsam akardom pajirlo. Nanglitum neli viewers atum an aphan, nanglitum la-an an apor nangpin pen neli video arnivang ta kelang ver nang methang apor chepalang ho pen neli video la up kaike mate nangkelangdun apot nanglitum aphan ning chingsampik alo. Si la-an so si nanglitum nang support dunpo pusi ning thelo. Pen pini neli video kesemar abang ke lapulo, nanglitum aphan asap suba alam nangkethan ponjipo. Lasi alam abang lapulo. Ita channel akimi lang, ajak ding kelang. Mane hede, son pulopo 2 months la-an si dolang neli channel ingpudet pen. Parke, non abang nanglitum neli subscriber atum lo mate neli video nangkelang bom atum nanglitum jongsi pini short story, sairi lahai ketok thek do pulote nanglitum tok ra, nang share ik tame, nanglitum jongsi ninghang nang share ji ninghang abang do pulote, lapen nang share ni adim abang ke neli Facebook, Instagram a-link hadak, description along pi alo, lasi nangtum ha link, aso link along humri ik ra, neliphan hadak pen nang share ik non, an neli sitame nanglitum aphan hala nangpaklang ikpo lapen nangli abang hala aso asairi nangkepi ahut abang along abang nangli men, nangli address lahai, nangli photo lahai nangchipi ik non, par neli nangliphan nangpaklang pon ikpo. Si ning thelo nanglitum neli video kelang abang ning samipo, neli sitame un-an pen bor-i ponpo nanglitum aphan, nangkapaklangji aphan bor-i ponpo, si nanglitum ahirjume pen neli sitame angsong akangtui keledunji aphan si bor-i ponbompo, lapen ning thelo nanglitum sitame kaiketa neliphan support nangpidun verpo pusi. Lapen ison dolang nanglitum aphan pachiniji abang. Neli video abang ke nanglitum arnivang neli un pulote arnivang si neli ka-upload ji pusi mathalo. Sitame ahut pen un-edet ahut ta dokok thai. Sitame neli un-an pen ke ini everyday arnivang ta mane arnisi pen isi isi a video abang ke paklangji aphan si neli bor-i ponpo. Si video kelongji abang nanglitum 10:30 laso apor an abang nanglitum chonghong ik ding ding dei.